Ngetu ke kanyagan kalimino mana nara batenga de tahananga arasom bagandi bebelon daga Gambia mbushi ngunondi ndi nyakarne nganya sina kunda ba chali werelom ke turu ke bebe anga makati anga rinde mundi ke be anga nyinga charlene angen charlene abanke kuru ngunondi mpunkuru de gelli sa sankuru ange nyimya tuna ndogu janguna ngogu jarabi mo manya anta sabarni honne anna jika hanya ke jinga abanke mpaka kuru nkuru de nkuru le mon parankui irigi magari jarabi coba kan kita de wala pasi yang jaga kuru nkuru de gelli sa sankuru agani ne munike be yang manya charale ana mi munyo